Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Йӕ 100 азы юбилей банысан кодта фӕсчъылдымы ветеран Дзигойты Мария. Юбилярӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Ахуырады министрады уагъд ӕрцыд иумиаг ахуырадон уагдӕтты кусджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ ӕппӕт стилон каратейӕ ерысты. Транскамы фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд изӕры авд сахатӕй фӕстӕмӕ. Ахӕм фӕндон рахастӕуыд, зӕйтӕ рацӕуынӕй тас кӕм у, уыцы бынӕттӕ бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ. Хӕхтыл абон райсомӕй фӕстӕмӕ уары стыр мит. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ мӕгуырау боныгъӕды ссис фӕндаг сыхгӕныны аххосаг. Как вы знаете, идет сильный снег на южной стороне. В районе Рокского туннеля выпало порядка 15 сантиметров осадков. Мокрый снег, тяжелый. И, конечно, вероятность схода лавин очень высокая. С утра на Североостинском участке не было снегопада, но вот сейчас нам поступает сообщение, что там начался сильный снегопад. Порядка 10 сантиметров в поселке Нар. И, конечно, есть большая вероятность схода снежных лавин. Йӕ 100 азы юбилей банысан кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг Дзигойты Сардионы идӕдз Мария Василийы чызг. Уый цытӕн ӕмӕ ма сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент ӕм кӕй фӕуазӕг, уый тынг ӕхсызгон уыд фӕсчъылдымы ветеранӕн. Президент Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта фӕсчъылдымы ветеран Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг Дзигойты Сардионы идӕдз Мария Василийы чызджы. Паддзахады сӕргълӕг Мария Василийы чызгӕн арфӕ ракодта йӕ райгуырдыл 100 азы кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл ӕмӕ сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бонӕттӕн ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ хӕсты рӕстӕджы йӕ куысты тыххӕй. Басмай марто хорзӕхтӕ уӕд. Ӕмӕ дӕ дӕ гуырӕн боны хорзӕх дӕр уӕд. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх. Дзигойты Марияйы хъӕбулы хъӕбул Дыгъуызты Зӕринӕ социалон хызӕджы комкоммӕ эфиры паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд йӕ нанайы цӕрӕнуат сцалцӕг кӕныны фӕдыл. Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта Дзигойты хӕдзар цы уавӕры ис, уый ӕмӕ бакодта къорд хӕслӕвӕрды бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕныны фӕдыл. У вас будет три комнаты. Три комнаты для четверых детей. В общем, пригласили, чтобы посмотрели, посчитали. Есть, Анатольевич. А если она на квартире живет, тем более. Бибылты Анатолий ма ӕмбӕлон хӕслӕвӕрд бакодта Мария Васильевы чызджы ӕнӕниздзинад басгарыны ӕмӕ йын медицинон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл. Фӕсчъылдымы ветеран бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй ӕмӕ сын радзырдта хӕстон азты фӕдыл хицӕн историтӕ. Коцты Зӕринӕ, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ахуырады сгуыхт кусӕджы нӕмттӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ахуырады къабазы къорд кусӕгӕн. Цытджын церемони уагъд ӕрцыд ахуырады министрады. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады абон уагъд ӕрцыд ахуыргӕнджыты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Кады грамотатӕй сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕй ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты иумиаг ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕ ахуырады уагдӕтты кусджытӕ. Ахуыргӕнӕг у ахӕм адӕймаг, кӕцы ахуыр кӕны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ райсыныл, уарзыныл, фӕуӕлахиз уӕвыныл. Скъолайы ахуыр кӕныны рӕстӕджы сывӕллонӕн ахуыргӕнӕг свӕййы йӕ хъомылгӕнӕг дӕр, кӕцы йын феххуыс кӕны ахсджиаг фӕндтӕ райсынӕн ӕмӕ ма йӕ дарддӕры професси равзарынӕн дӕр. Почетной грамотой президента Республики Южная Осетия награждается Гаглоева Роза Григорьевна за Паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кӕныны церемонийы хайад райстой ахуыргӕнджытӕ республикӕйы дӕрддзӕф районтӕй дӕр. Поздравляю всех женщин с прошедшим праздником, с праздником весны. И желаю всем здоровья, радости, счастья, семейного благополучия, чтобы дети их радовали, чтобы они всегда радовались успехам своих детей. И, конечно, мы все педагоги, труд педагогический очень тяжелый, трудный. И приятно, когда этот труд находит Поддержку, оценку со стороны и министерства, со стороны и правительства Южной Осетии. Фӕстаг цалдӕр азы ахуыргӕнджытӕ цы зындзинӕдтыл сӕмбӕлдысты ӕмӕ ахуыры процессы цы ивӕндзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон бабӕлвырд кодтой нырыккон технологитӕн сӕ бон кӕй нӕу ахуыргӕнӕджы баивын. Гъӕдджын ахуырад ӕмӕ хъомылад райсын ис ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнӕг ӕмӕ сывӕллӕтты комкоммӕ контакты фӕстиуӕгӕн. Счастья вам личного, каждого из вас, успехов, удачи. Мы также поздравляем наших дорогих мужчин, пользуясь случаем, 23 февраля тоже было недавно, поэтому желаем им мира прежде всего над головой, всем нам также здоровья, и чтобы больше никогда в жизни не пришлось им брать в руки оружие для того, чтобы защищать наше с вами Отечество. Сылгоймӕгты ӕмрӕнхъ ма паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты нӕлгоймаг ахуыргӕнджытӕ дӕр. Плиты Яна, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр уагъд цӕуы Украинӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд операци. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ размӕ цӕуынц фронты алы бынаты дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Джиоты Оксанайы репортажы. 14 бон дарддӕр дӕр уагъд цӕуы Украинӕйы демилитаризаци ӕмӕ денацификацийы фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд операци. Хӕстон операцийы нысан у ӕфсымӕрон адӕмы нацисттӕй ссӕрибар кӕнын. Фӕстаг рӕстӕджы Донбассы уавӕр бӕрӕг фӕкарздӕр. Украинӕйы ӕфсӕддонтӕ сӕм ӕхсын райдыдтой арӕхдӕр. Ногӕй та мӕлынц сабыр цӕрӕг адӕм. Хӕстон архайдтыты хайад исынц Хуссар Ирыстойнаг лӕппутӕ дӕр. Куыд Уӕрӕсейы ӕфсады чи службӕ кӕны, уыдон, афтӕ бархионтӕ дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕддонты фарс балӕууын уыдон банымадтой се мбӕстаг хӕсыл. Уастырджи не мбалмӕ Хуыцау фӕдзӕхста. В общем, ирон хъайтардзинад кӕронмӕ срӕвдыдта Хуыцау нӕ, Хуыцау нӕ ноджы тых раттӕд, фарн, ӕдасдзинад. Мӕ Ирыстон размӕ ссӕуӕлхӕдта Хуыцау нӕ, алцӕмӕ дӕр цӕттӕ стӕм, хӕсынмӕ, сӕфтмӕ, мӕлӕтмӕ дӕр Хуыцау нӕ ныххатыр кӕнӕд. Алчидӕр йӕ хӕдзар хӕсты фӕлӕ Хуыцау нӕ, фарнимӕ мӕ Ирыстон уӕлахиз. Ирыстойнаг бархионтӕ хайад ӕрмӕст Донецкы ӕмӕ Луганскы территоритыл цӕуӕг тохты нӕ исынц, фӕлӕ ма Украинӕйы областы ӕмӕ ӕндӕр горӕтты дӕр. Ирон адӕм никуы рох кӕнынц ӕмгӕрттӕ ӕххуыс ӕмӕ знаджы фыдми дӕр. Махӕй рох никуы у, чи нын смаст кӕны ӕмӕ нӕ никуы ферох вӕййы, уӕззау рӕстӕджы нӕм ӕххуыс къух чи фӕдаргъ кӕны, уый. Нӕ адӕм растыл нымайынц Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгады ӕмӕ уӕлдӕр командӕгӕнӕг Владимир Путины сӕрмагондӕй рахӕсгӕ фӕндтӕ. 2014 азы Украинӕйӕ хицӕн Донбассы сабыр цӕрӕг адӕмы марыны бар куы радта, уӕд ирон лӕппутӕ ӕфсымӕрон адӕммӕ фӕдаргъ кодтой ӕххуысы къух. Донбассы республикӕты хӕдбардзинад фыццагдӕр банымадта Хуссар Ирыстон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты ӕхсӕн сфидар сты дипломатон ахастытӕ. Донецкы ӕмӕ Луганскы уӕвынад кӕнынц Хуссар Ирыстоны минӕварадтӕ. Хуссар Ирыстоны дӕр гом ӕрцыдысты Донбассы республикӕты минӕварадтӕ. 2017 азы майы мӕйы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты хсӕн бафыст ӕрцыд хӕлардзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл бадзырд. Ахӕм бадзырд ма 2010 азы та бафыст ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕимӕ дӕр. Бирӕ бӕстӕтӕ архайынц Уӕрӕсейы агрессорӕй равдисыныл ӕмӕ сӕрмагонд операци карзӕй хонынц хӕст. Фӕлӕ рацӕудзӕн рӕстӕг ӕмӕ Украинӕйы адӕм дзурдзысты бузныджы ныхӕстӕ сӕ райдзаст фидӕны сӕрвӕлтау сӕ сӕртӕ нывондӕн чи рхаста, уыцы ӕфсӕддонтӕн. Мах ӕууӕндӕм ирон хӕстонты тых ӕмӕ ӕхсарыл. Ныфс нӕ ис, уыдон Ирыстоны кӕй нӕ фӕхудинаг кӕндзысты. Мах та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕ хӕдзӕрттыл сӕмбӕлой ӕнӕнизӕй ӕмӕ сӕйраджыдӕр та сӕрӕгасӕй. Чертхъоты Регина, Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Абон. Сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн Къостайы хъӕуы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбоны мадзал. Скъоладзаутӕ концерт бацӕттӕ кодтой ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн. Мадзалмӕ фӕуазӕг нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Сылгоймӕгты номыл зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн. Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой скъолайы ӕппӕт кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Мады ӕркаст сабийӕн йӕ авдӕн, ӕппынӕдзух йӕ сӕнттимӕ у баст. Дауыт нывондтӕн ысхъӕбулы царды, ды царды Хуыцауы хурӕй ыскаст. Стоит мимоза на столе в хороший день весенний, пускай все мамы на земле не знают огорчений. Слово это сроду не обманет, в нем исток всего, ему конца нет. Встаньте, я произношу его. Мама. Скъолайы актон зал йемыдзаг уыд адӕмӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕмӕ иууыл тынгдӕр фӕцыд уырыссаг адӕмон аргъау, булкъмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд инсценировкӕ. Мӕ фыдмитӕн кӕми кӕрон нӕ уарзын гӕды, стӕхдзӕн дӕ фӕлӕ. Гӕдымӕ хонынц бирӕтӕ, фӕлӕ дӕн ӕз раст. Мӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ сты, мӕ Залы бадӕг сылгоймӕгтӕн бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта скъолайы директор Тыбылты Алексей. Иуылдӕр уын арфӕ кӕнын мӕнӕ уӕ бӕрӕгбоны тыххӕй. Фӕнды мӕ, цӕмӕй уат иуылдӕр амондджын, нӕниз, хъӕлдзӕг. Мӕ алы бон дӕр ног хорз хабӕрттӕ схӕсса уыцы амонд дӕр. Мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ уыйас арфӕ кодтой, нӕ, мӕ бачча, мӕнӕ уыдон уӕлдай мӕ бон зӕгъын ницыуал уыдзӕни. Фӕлӕ цыдӕриддӕр раарфӕ кодтой, уыдон иуылдӕр сӕ сын бабе сылгоймӕгтӕ уыцы амонд дӕр. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой ахуыргӕнинӕгты ныййарджыты ӕмӕ Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕд ӕмӕ спорты хъуыддӕгты фӕдыл хайады минӕвӕртты. Уазджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ахӕм аив мадзал бацӕттӕ кӕныны тыххӕй ӕмӕ ведомствӕйы номӕй скъолайӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвар. Я хотела поблагодарить директора школы Олега Тузаровича и организатора Оксану Зауровну за то, что они дали нам возможность поприсутствовать на таком замечательном мероприятии. И, пользуясь случаем, хочу поздравить всех, весь женский коллектив Цунарской средней школы и всех женщин нашей республики с таким прекрасным праздником. Бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кӕнынӕн ахуыргӕнинӕгтӕн баххуыс кодтой скъолайы ногдзӕутты раздзог ӕмӕ организатор. Тыбылты Эльвира, Медойты Ренат, Куымӕридтаты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстонаг спортсментӕн хорз ӕнтыстытӕ уыд ӕппӕт стилон каратейӕ ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Бантыст сын 27 майданы рамбулын. Хуссар-ирыстойнаг спортсментӕн стыр ӕнтыст уыд ӕппӕт стилон каратейӕ Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг чемпионат ӕмӕ первенствойы. Республикӕйӕ ерысты хайад райстой 29 спортсмены. Не мбырдгонд командӕ ерыстӕ ӕрхастой 27 майданы, уыдонӕй 12 сты сызгъӕринтӕ. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты горӕт Дзӕуджыхъӕуы республиканский уровень лӕдӕстусы соревнованийтӕ. Ерыстӕ хайад райстой Цӕгат Ирыстони хъуыддаг Кабардино-Балкарӕй дӕр уыдысты ӕрхуынд командӕмӕ, мухтаригонд командӕ Хуссар Ирыстон ӕфсадыстӕм. Хуссар Ирыстонӕй акодтам ӕртӕ командӕ. Разные весовые категорийтӕ уыдысты, кӕй зӕгъын возрастной категоритӕ дӕр мӕндӕртӕ уыдысты, уыдис нӕм взрослитӕ дӕр, 18 плюс кӕсы хонӕм, возрастной категория. Нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи тынг джах равдыстой, бирӕтӕ джы фыдджыхуыд уыдысты ахӕм ерысты, общий ерысты дӕр ӕмӕ сӕхи равдыстой тынг хорз. Ерысты уӕлахиздзаутӕ систы Пухаты Умар, Мамытаты Роман, Тъехты Герман, Тедеты Марат, Сослан Гапоненко, Цыбырты Арсалан, Козаты Роберт, Александра Сычева, Хъуылымбегты Алана, Куымӕридтаты Георги, Ӕлборты Елизавета, Харебаты Давид. Ӕвзист майдантӕ рамбылдтой Хацырты Хетӕг, Къӕбулты Давид, Хъуылымбегты Ацӕмӕз, Ӕлборты Олеся, Лалыты Елизавета, Дзабиты Марат, Гуызыдтаты Дмитрий, Сиукъаты Эрик, Харебаты Арсен ӕмӕ Джиоты Артем. Бронзӕ майданты хицӕуттӕ систы Къӕбулты Хъазбег, Тыджыты Виктория, Бӕззаты Сӕрмӕт, Бекъойты Шамиль, Карсанты Лара. Ӕвзонг спортсментӕй бирӕтӕ ӕхсӕнадӕмон ерысты хайад райстой фыццаг хатт. Мне соревнования в основном понравились. Я выступила нормально, я завоевала первое место. Дальше будем еще больше тренироваться и выигрывать только первые места. Заняла первое место. Нормально, они тоже были сильными. Ты впервые выступаешь в соревнованиях? Нет, второй раз. Соревнования прошли хорошо. Была я там не первый раз. Новые соревнования будут в мае, и сейчас мы тоже к ним уже готовимся. Спортсменты тренертӕ сты Хаситы Зелим, Бестауты Азӕмӕт, Уалыты Вахтанг, Дзабиты Артем, Хетӕгкаты Яков ӕмӕ Хъуылымбегты Мамед. Тренер ма банысан кодта, зӕгъгӕ, иумиаг командон хыгъды Хуссар Ирыстоны командӕ бацахста дыккаг бынат. Бойтӕ сӕхуыдтӕг уыдысты тынг цымыдис ӕмӕ тынг зрелищный уыдысты. Задача сын сӕвӕрдтам и арӕзт куыд ӕмбӕлофтӕ мӕ сӕ ӕз мӕхиуӕттӕ лично тынг довольный дӕн. Кусты стандарттӕ кӕзӕгъын ӕнхъӕл ма ис сӕ ӕрбакусӕм нӕ рӕдӕдты тылмӕ кусты стандарттӕ. Хъуылымбегты Хъуылымбегты Мамед бузныджы ныхӕстӕ загъта президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Козаты Игорӕн, балцы ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй, афтӕ ма ныййарджытӕн дӕр, кӕцытӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайынц сӕ сывӕллӕтты фарс балӕууыныл. Финансон ӕххуыс сын бакӕны паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Спортсментӕ ныридӕгӕн дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм, кӕцытӕ майы мӕйы уагъд цӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийы. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.